Meri tabi basa sereta selamat lemai ngagai semua kita. Berita Iban sehari tu hari 4, 29 bulan 10 begulai enggau aku, Sami Ipat. Sarawak sehari tu ngerikutka 10 kes baru positif COVID-19 ba Pelilih Kuching. Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Douglas Uggah Embas ba aum begulai enggau pengarang berita madah ke tu ngujungka penyampau semua kes positif di Sarawak nambah ngagai 856 kes. Datuk Amar Douglas, ke mega Chairman Penyaga Penusah Ngenyit Menua JPBN, siti kes ditemu nengah pengawa ngiga enggau aktif ari Opis Pengerai Menua Sarawak malam 26 hari bulan 10 tu tadi. Kes nya ngaul siku indu peranak menua tu ti gawa ba palan ngemajikka diri ba palan dagang di Gala City, Kuching. Kelimpah ari nya, tiga kes baru iya nya kes ari kluster Baki. Kes tu iya nya bala diri sebilik ngagai kes ke 768 enggau kes ke 775 ke beumur entara 12 nyentuk ke 20 taun. Pia mega, empat kes baru ke bukai iya nya ari kluster Green Hill. Dua agi kes baru iya nya indu peranak menua Indonesia ke datai ari Kalimantan Barat, Indonesia ba baruh pemendar Pendekatan Pelancongan Perubatan Medical Tourism. Kes tu iya nya orang ke sakit enggau orang ti nyempulangka iya ti dikemendar tama ketegal ti berubat ba sebuah hospital luar ba Kuching. Kesemua lima kluster di menua tu diripotka agi aktif. Semua palan pelajar di Pelilih Kuching deka ditutup berengkah pegila nyentuk ke 13 hari bulan 11 ila. Udah Pelilih Menua Kuching ke diatu ba status zon merah. Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Douglas Uggah Embas madah ke tu dikena nagang pengekai kes ngagai bala nembiak di sekula. Datuk Amar Douglas madahka pemutus tu digaga berindik ari kluster Green Hill ti ngayanka chara berampit ba mayuh bengkah endur ti ngujungka semua orang ke diau ba pelilih menua tu berasai teguran ati. Because sekolah ini lain, dia anak-anak sekolah dia bercampur-campur, especially the kumpulan kluster Green Hill tu. Anak-anak dia pergi ke berbagai sekolah, so now it's closed. Sekolah? Sekolah menengah dan rendah kan? Semua sekolah di daerah Kuching. Nya kebuah pengawa tenutup sekolah siti ari chara ke pemadu engkeman dikena nyaga semua orang. Di randau pengarang berita, Datuk Amar Douglas ke mega Chairman Komiti Penyanga Penusah Ngenyit Menua madahka semua sekolah ti ditutup tu iya nya sekolah ba pelilih Kuching lalu ukai ba bagi menua Kuching. Daerah Kuching ah. Ngenang perkara ti sama, Opis Menteri Pelajar Malaysia KPM madahka pengawa ti nutup palan pelajar ba pelilih menua Kuching deka mungkur 209 buah palan. Penyampau ke semua tu nyengkaum sekula primary enggau sekula sekondari ba baruh KPM, palan pelajar pengajar, kolej matrikulasi sereta sekula luar ti beregister enggau opis menteri nya. KPM mega madahka sekula enggau palan pelajar ti bisi nyediaka asrama alai bemalam mega deka ditutup. Nya kebuah bala apai indai enggau penyaga nembiak dipinta ngambi anak sida ke diau ba asrama ngambika dibai pulai ke rumah. Taja pia, nembiak ke agi nganti diambi apai indai tauka nembiak ke diau terus ba asrama sekula tauka ba palan sida belajar semanjai timpuh nutup sekula nya, sida tu deka dijaga bala warden asrama. Pemakai enggau ai irup ba sepemanjai timpuh nya deka disediaka sekula tauka palan pelajar. KPM madahka nembiak ti deka ngambi peresa entarabansa ti udah dirintai maya nutup palan pelajar tu, sida mesti ngambi surat ari sekula dikena ngenataika diri maya ti peresa. Sepemanjai timpuh nutup sekula enggau palan pelajar nya, bala pentadbir sekula sereta semua institusi pelajar dipinta nentuka bala pengajar sereta bala nembiak sekula bejalaika pengawa ngajar enggau belajar ari rumah. Manual ngajar sereta belajar ari rumah ulih didownload ba portal rasmi KPM. Kelimpah ari nya, Opis Menteri Penyerakup Bansa deka nutup operasi Tabika Perpaduan, TP, enggau Taska Genius Perpaduan, TGP, ba Pelilih Kuching berengkah ari pegila nyentuk ke 13 hari bulan 11 tu. Atur tu dipejalai ba 43 buah TP enggau sebuah TGP ke ngembuan 830 iku nembiak mit enggau 92 iku bala pengajar. Mutasi COVID-19 ti ditemu ba kluster Green Hill nya bansa ke lebih jampat ngerampit dibanding enggau bansa bukai ke bisi di menua tu. Madah bekaul enggau perkara nya, Menteri Local Government enggau Pengawa Berumah, Dato Sri Doktor Sim Kui Hian madah ke pansik makmal tetemu ke bansa virus tu ngembuan daya inkubasi ke lebih agi jampat iya nya 3 ke 5 hari dibanding enggau bansa bukai ti ngambi masa nyentuk ke 14 hari baru ditemu. Symptoms very fast. Instead of 14 days, about 3 day 3 to day 5 they become positive, and the virus load is high. So it spread very fast. Bejaku ngagai pengarang berita ba Kampung Haji Baki, iya madahka bansa virus nya ulih ngerampit enggau jampat sereta ulih ngerampit ba kanan endur ke besai. Nya kebuah Datuk Seri Doktor Sim minta kerejasama semua orang ngambi nitihka Standard Operation Procedure ti udah ditetap dikena nagang pengelekai igi penyakit nya. Sektor betanam tupi nya sebagi ari pekara ti dikemeratka perintah menua dikena ngangkatka tikas sosioekonomi raban bansa kelebih agi di menua pesisir. Penulung Menteri Betanam Tupi Moden, Tanah Adat enggau Pemansang Kandang Menua, Datuk Roland Sagah Wee Inn madahka beduduk ari pekara nya lebih 700 juta ringgit diagih dikena mantu bala orang bumai enggau betupi di menua tu. Datuk Roland Wee Inn madahka penyampau nya nyengkaum agih belanja bejalaika program Tabung Fasilitasi Pertanian, AFF. Ku iya, tu dikena nyapai juluk nyadika Sarawak sebuah menua pengeluar barang pemakai maya datai ba taun 2030. Kita ingin merancakkan lagi pembangunan pertanian, lebih-lebih lagi di kawasan luar bandar kerana dasar kita adalah supaya menjelang tahun 2030 kita akan menjadi pengeksport bersih bahan makanan. Datuk Roland mansutka pekara tu maya dirandau pengarang berita udah bejadika program Jangkauan Komuniti Pertanian Agrikop ba Dewan Masyarakat Julau. Ba pengerami ke sama, iya ngarika Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Douglas Uggah Embas nyuaka bantu anak pun rian Musang King kelimpah bantu sejuta ringgit ti mungkur benih rian Musang King sereta ngangkatka asil lada. Tanam munyi ko YB tadi, tanam leka. Nya alai minta ampun ari kita laban dulu suba bansa bukai Melayu, Cina meli ke Iban rian. Tang diatu kita Iban ngining bansa bukai nanam rian. Nya alai deka kama amat kelebih agi baka ku pengurusi peladang enda sigi ka ngadu ke nya. Sama bisi datai ba pengerami nya Kaban Kaunsil Negeri Pakan Dun Tan Sri William Mawan Ikum enggau Kaban Kaunsil Negeri Meluan Roland Duat Jubin. Nyikap guna raban nembiak sereta ngiga pengelandik ba main ti dikembuanka sida. Kalai perintah udah ngena agih belanja sejuta ringgit ungkup projek ngaga perengka alai main bul ba kandang menua Demak Laut sepemanjai taun tu. Kaban Kaunsil Negeri Demak Laut, Doktor Hazland Abang Hipni madahka pengawa ti ngaga lima iti padang main futsal ti ngena belanja 200,000 ringgit ba tiap bengkah projek dikarap ulih nyadi peransang ngagai bala nembiak ba kandang endur nya aktif ba bidang lumba enggau main. Doktor Hazland Abang Hipni madahka pengawa ti ngaga padang futsal ke baru nya udah diengkah ba Kampung Hijrah Bako, Kampung Pinggan Jaya, Kampung Mehibah Pendin, Kampung Semilang enggau Kampung Bako. Iya pechaya ba pengawa ti ngadaka mudal mensia ti ngembuan kualiti, perintah patut ngadaka mayuh bengkah perengka ari mayuh bengkah sukut dikena ngemansangka nembiak nyengkaum ngadaka perengka ke dikena ba bidang lumba enggau main. Di randau pengarang berita RTM di Kuching, ku Doktor Hazland, mayuh bengkah projek ke ulih meri empas ke besai ungkup guna rayat deka digaga nyema Gabungan Parti Sarawak agi megai Sarawak ba pengawa bepilih menua ti deka datai tu ila. Bala nembiak di menua tu dipinta masuk ngambi latih pengelandik dikena ngangkatka pemayuh raban ti landik ngereja pengawa. Managing Director Kumpulan Pelita Mas Laut Sendirian Berhad, Masni Amit madahka pekara tu senutuk enggau peneka perintah meri latih enggau peluang ngagai raban nembiak ngambi kus ti bisi kaul enggau teknikal enggau vokasional TVET nyengkaum bidang pengawa di tasik. Masni Amit madahka enggau tuju tu raban iya mega deka ngangkatka tikas pengelandik enggau setifiket bala pelatih nyentuk ngagai juragan bepangkat tinggi tauka nyadi kapten kapal. Iya mansutka jaku tu maya bejadika pengerami ngena simulator kapal ba bilik latih Akademi Pelita Mas Laut Miri di Lutong Miri. Kelimpah ari nya, Direktor Latih enggau Operasi kompeni nya Muhammad Shafrin Masni madahka chara simulator dalam kapal nya sebengkah teknologi baru dikena ngiri mayuh agi penemu ngagai bala pelaut ari segi teori enggau praktikal. Ku iya, ngangkatka sistem belajar enggau ngajar dalam akademi nya mai mayuh agi penguntung ngagai bala pelatih kelebih agi ari segi penemu enggau latih praktikal. Naka ke diatu, enam iku pelatih udah bejalaika kus Officer in Charge of Navigational Watch 500 GT sepengelama seminggu ba akademi nya. Kelimpah ari nya, siku pelatih indu, Nur Aisha Abdul Halim tauka Robert Henry Eli ti ngambi pelajar Marine Deck Apprentice madahka taja pengawa nyadi pelaut mayuh agi dikereja orang lelaki tang iya ngambi kus nya dikena meransang diri empu. Saya memilih kursus ini sebab untuk mencabar diri dan untuk. Memupuk bagi semangat untuk perempuan kerja dalam bidang ini. Ejensi Penerit Adat Maritim Malaysia Zon Maritim Miri udah ngetanka sebuah bot orang berikan menua tu BNT Kelasi ketegal ti bejalaika pengawa nangkap ikan ba zon ti enda dikemendarka. Direktor Zon Maritim Miri, Kapten Maritim Mat Fauzi Othman ba penerang iya madahka bot Kelasi nya ngaga penyalah bejalaika pengawa di Zon B lalu ditan ba penyauh lebih kurang enam batu nautika ari Kuala Niah, Miri kemari. Ku iya, tu sebagi ari penyalah bot kelas C laban nangkap ikan kurang ari 12 batu nautika iya nya ngelanggar atur ti bisi diengkah ba lisin ti diempu sida. Bot nya dikena lima iku lelaki peranak menua tu nyengkaum Tekong ke beumur entara 28 nyentuk ke 68 taun lalu nadai ngembuan sebarang permit ari Direktor Pengawa Berikan. Semua kru, bot enggau perengka dikena nangkap ikan sereta asil ikan ti ditangkap ke bisi 200 kilogram ikan champur ditan ngambika dipansik. Kes disiasat ba baruh Akta Perikanan 1985 ketegal ngelanggar atur syarat sah lisin. Kapten Maritim, Mat Fauzi Othman madahka, mensia mayuh tau betelefon ngagai lumur ke diberi dikena ngenataika sebarang sebana, riput, jaku timbal balas sereta nyema bisi nyadi penusah ngenyit ba tasik. Di Kuching, sebuah rumah hangus ba penusah ke nyadi ba Jalai Fuchau 2 malam tadi. Riput ari Palan Gerakan Operasi Opis Bomba enggau Nyelamat Menua madahka sebuah jentera enggau EMRS sereta 12 iku raban ari Balai Padungan dianjung ngesah penusah nya sepengudah nerima kangau pukul 9.37 malam. Api mujur dipadamka lalu operasi tembu pukul 11.20 malam kalai raban bomba melabaka 75% ari tukuh rumah konkrit nya angus magang. Penusah angus nya nadai nabanka nyawa ketegal rumah nya nyadi palan nyimpan barang. Penyampau pengerugi enggau pun penatai api agi ditasat. Berita tadi ngujung ke berita Aiban kitai ke sehari tu. Terus nitih ke SOP ngau nyaga takah diri ari orang bukai dikena nagang pengekai COVID-19. Ngau tu aku Sam Ipat madah ke diri mupuk dulu.